Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali kami menceritakan kisah burung pipit yang melihat kebenaran dan berusaha membantu menyelamatkan Nabi Ibrahim alaihissalam. Diceritakan ketika Ibrahim alaihissalam telah menghancurkan berhala hala Namrus. Maka ia dihukum bakar oleh penduduk kerajaan itu. Dalam riwayat kayu yang terkumpul sangat tinggi dan menjulang, hingga ketika dibakar tak ada satupun yang bisa mendekati api itu saking besarnya. Maka dibuatlah ketapel besar untuk melemparkan Ibrahim Alaihissalam ke dalam kobaran api itu. Tak ada satu orang pun yang menolong Ibrahim Alaihissalam, bahkan orang tuanya pun malah membantu pembakaran itu. Beliau menentang arus saat itu, tapi karena ia yakin apa yang dilakukannya adalah hak, maka Ibrahim tidak peduli. Walaupun itu harus dilemparkan ke dalam kobaran api yang tinggi, lalu datanglah malaikat menawarkan jasa untuk menurunkan hujan lebat agar api itu padam. Lalu Ibrahim bertanya kepada malaikat itu, "Apakah engkau mau menolongku karena perintah Allah atau karena inisiatifmu sendiri?" "Tidak, ini inisiatif saya sendiri," jawab malaikat. "Yang kubutuhkan hanyalah pertolongan Allah." Sahut Ibrahim, "Alaihissalam." Lalu datanglah malaikat lain juga menawarkan jasa kepada Ibrahim, "Alaihissalam." Tapi semua ditolak olehnya karena hal itu bukan perintah langsung dari Allah. Maka, saat Nabi Ibrahim Alaihissalam dilemparkan ke dalam api oleh-oleh raja Namrus dan kaumnya, maka datanglah pertolongan Allah yang memerintahkan api untuk dingin dengan dingin yang menyelamatkan. Saat peristiwa itu terjadi, ada seekor burung pipit yang menyaksikan peristiwa tersebut. Ia kemudian terbang bolak-balik mencari air. Burung pipit itu lalu mengisi air di dalam paruhnya, kemudian dilepaskannya ke atas unggun api besar yang sedang membakar Nabi Ibrahim Alaihissalam. Hal itu terus dilakukannya berulang-ulang kali hingga Nabi Ibrahim Alaihissalam diselamatkan olehnya. Perbuatan burung pipit itu diperhatikan oleh makhluk Allah yang lain. Lantas, bertanyalah mereka kepada burung kecil itu, "Mengapa kamu bersusah payah bolak-balik mengambil air, sedangkan kamu tahu api besar yang membakar Nabi Ibrahim Alaihissalam takkan hilang dengan sedikit air yang kamu siramkan itu?" Lalu dijawab oleh burung kecil. Walaupun aku tahu aku tidak akan mampu memadamkan api tersebut, namun aku mesti berusaha untuk menegakkan kebenaran dengan segenap kemampuan yang kumiliki. Allah tidak akan bertanya kepadaku apakah aku berhasil memadamkan api itu atau tidak, tapi aku lebih takut Allah akan menanyakan apa yang aku lakukan saat melihat kezaliman di depan mataku," jawab burung pipit. "Itulah perjuangan, menegakkan yang hak. Pahamilah bahwa Allah..." menilai usaha dan kesungguh-sungguhan kita dalam ketaatan kepadanya walaupun usaha itu belum menghasilkan apa-apa. Tapi keduniaan hanya menilai hasil usahamu. Walaupun kita telah berusaha mati-matian tapi tidak membuahkan hasil. Maka yang ada hanyalah cemoohan dan cibiran. Belajar dari kisah di atas hendaklah ada usaha yang gigih dalam upaya untuk menaati Allah dan Rasulnya. Walaupun kita harus jatuh bangun untuk hal itu, dan walaupun harus menentang arus sekalipun, tapi hak tetaplah hak. Karena hanya dengan pengorbanan, maka akan menghasilkan cinta yang tulus. Demikian, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.